Ekero tokomorekera na gokwanera amang'ana a siasa, omogachi bw'ekiama kia UDA ase ekaunti ya Kisii Omingo Magara, oyio bw'egokoria ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Kisii nigo ang'anyire na kogetiga ekiama kia UDA ase korende atarabeka na gwasi ore nkiama kia gochia kwebwaterania na kerokio. Omingo kagokwana rituko ria rero nigo ateba buna iga amochie ekiama kia UDA ase ogoteba buna nkebwati bwasi ore ekero kegoikerania emeroberi yaye ase korende atarateba nkiama ki ekia gochia kwebwaterana kerokio. Aya nigo agocha amatuko amake magega ya Rachel Otundo, oyio boigo origetie ekerogo ki'obogavana magega y'ogotigwa isiko korwa ase ekiama ekio kia UDA, eng'ana enamo abera goaka emurunganeria amatuko amagega ase ogotigwa na goakwa isiko korwa ase ekiama kia UDA ekero keria arigetie korigia ekerogo goetera ase ekiama ekio. Omingo boigo nigo amochire UDA ase ogotabwaterana boikeranu, nigo chingaki echi anyara komosabera amaye omorai bw'ekiama kia UDA William Samoei Ruto. Nomorero naba abarai korwa chinsemo chionsi chia Kisii County, abanto baretaneti elfu eyemo, tokoborania ng'a which way nchera ki oborai bwaito bwa Kisii. Naganete koba omorai bwe Kisii County buna governor under party ya UDA ase amabe amasikani amanene omosike William Ruto ang'ete ekerogo kia obotreasury. Lakini bwango iga amang'ana make abeire akworokia ng'a ribaga ri'oboraai bware bwa Kisii goetera eparty ya UDA tibori gocha konyarekana buya ase eng'encho y'amang'ana make are ase management y'ekiama. Tindi goteba ng'a my dream ase endoto yane yakure yokoraia omogusii, nigo ngosaba ng'a Tata Nyasaye ankonye, ang'e oboremu ne chinguru chi'ogokwana abande baminto, togambe, toigwane, tocraft etimu enyia, erinde gusii yaito ebe eng'ao kobua buna ere. Amanene nare ng'a ninganeti koba omorai, lakini teri lasima tobe ase tore igaa, onye enchera ekoriba, igo okorigia obong'aini bonde obwao. Gokwana abasani babo abakegori bao bande, moigwane. Tokoigwana, torosie esabu, amang'ana abe boronge. Onkobasaba iga ng'a nainwe abambariki amakaseti na abasani bonsi ba Gusii, baria bonsi mwang'a bakong'a chikura goetania elfu mia moja kera chikura chia 2013 na 2017, nabakere ng'a mbuya mono. Na ninyegenete ng'a gochia bosio ng'a tokore emeremo pamoja, ekero nanyorire enchera tochia gokora emeremo, ning'irane gocha mbatebie, mbatangase eline up enyia, ase togochia korenta oborai bwa Gusii bore oboao. Obw'amasikani, obw'okorera abanto emeremo, na kobua mono obw'amasikani na abanto baria togokora emeremo ase okomosika Nyasae.